Prezidente Parlamentu Nasionál Aniceto Longuinhos Guterres dehan, sé de'it mak husu fiskalizasaun ba tribunál, tenke pronunsia ka hatán ba ema nia interpretasaun karik liga ba lei sira. Prezidente da Repúblika ka ou sé de'it mak bele, saida, husu fiskalizasaun ba tribunál ne'e, sei diploma ba Parlamentu ne'e nian, primeira instituisaun ne'ebé hetan notifikasaun ba Parlamentu. Tanba nia tenke pronunsia, sira seluk kestiona ba lei ne'ebé imi aprova ne'e, agora imi pronunsia took, hatán took, ema nia interpretasaun halo oinsá. Memang be sira tanba sá ne'e sira tenke notifika. Notifika, ha'u iha tempu loron lima, hatene sura husi, parese be hotu segunda-feira ou terça-feira. Agora be sira ita-boot sira be ha'u dehan loron lima ne'e, se kinta-feira hotu ne'e, ita-boot sira sura took ba, ha'u simu hori ba hira.